Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз, апҟаҩҳәа снеиуеит, са сымҩасҩын, уаҟа гәашәаҿ бысзыԥшыз, ба баӡәыкны са бысзишеит, мра цаҳәцаҳәны бысзыԥха, бҟаитанӡара саршанхалеит, сбырфын бырса сгәаҵаԥха. Дарбанызаалак ашықәс рацәа анызҵаз, урҭ ишықәсқәа иқәыӷәӷәо даналагалак, дааҭгыланы дхәыцуеит, иҟасҵаз, сзыхьӡаз, сызхьымӡаз ҳәа. Еицырдыруа апоет, апрозаик, алитератураҭҵааҩы, арҵаҩы, ааӡаҩы, ауаажәларратә усзуҩы Гьаргь Гәыблиа иԥсҭазаара зегьы адоуҳатә культура амаҵ аура иазикит, илитературатә рҿиамҭақәеи иҭҵааратә усумҭақәеи мҽхакы ҭбаала иларсуп. Гьаргь Гәыблиа диит Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан, лаҵарамза 15 1928 шықәса рзы. Иқыҭаҿы алагарҭатә школ дҭалоит, анаҩс абжьаратә ҵара хиркәшоит Гәдоуҭатәи ақалақь школ аҿы. Уи ашьҭахь Гьаргь Гәыблиа дҭалоит ақыҭанхамҩатә техникум. Уаҟа иара далахәын адраматә кружок. Убасҟаноуп ажәеинраалақәа рыҩра даналагазгьы. Иара ихаан еиҳаракгьы аҩра даналагаз аԥсуа школқәа ркын. Аԥсышәала ацәажәара азин ыҟаӡамызт. Амаҵурақәа рахь Аԥсны аԥсуаа рыгәра ганы инаргаӡомызт, инарышьҭӡомызт. Абри азы аамҭа дақәшәеит. Еиҳаракгьы ари анеиликааз иара Аҟәа, абраҟа ааигәа Аҟәа ақалақь иазааигәан иҟаз ақыҭанхамҩатә ҵараиурҭа данҭаз акәын. Убысҟаноуп иара аҩра даналагазгьы, сара иахьынӡаздыруа ала, избан акәзар, убысҟантәи иажәеинраалақәа агазеҭ Бзыԥ ианрылеит, аԥхьаҩцәагьы ибзианы ирыдыркылеит. 1947 шықәса азын Гәдоуҭа араионтә центр аклуб аҿы Баграт Шьынқәбеи Иван Тарбеи ирԥылон. Хәыта Беролава ҳәагьы шәҟәыҩҩык дыҟан, убригьы дрыцын. Ҳаргеит, усҟан сара атехникум сҭан, аха аканикулқәа рзы сааны сыҟан. Абарҭ ааны иҟоуп, иқәгылоит ҳәа ансаҳа сцеит. 47 шықәса азын саламгаӡацызт. Абра Шьынқәба дҩықәгылан ажәеинраала даԥхьеит, иахьагьы исгәалашәоит, ҭынч аҩныҟа дцон Шьаруан, егьи амҩан, нас агарашәа. Ваниа Тарба ажәеинраала даԥхьеит. Иажәеинраалақәа дзыԥхьоз зегьы сгәалашәом, аха цәаҳәақәак сгәалашәоит. Иӷьазӷьазуа аԥсуа ҟама аӷа ида иалахоуп, изкыз мамзар баша иҟьама, уи аиааира усаҿ иалахәуп. Абарҭ, абри авечер, аиԥылара аҿынтә санца, ну, арахь аҩнаҟа акәын сахьаауаз, уара, абарҭ ажәеинраалақәа рыҩуеит. Саргьы ак сҿышәошәа егьи саҿын, егьин, уара, абри иаҳа аҭакԥхықәра аманы сахәаԥшуа салагеит, убарҭ санырзыӡырҩуа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт даналга, гәыԥҩык аҿар дрыцны Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет дҭалоит. Иреиҳау аҵараиурҭа даналга, Гьаргь Гәыблиа Аԥсныҟа дхынҳәуеит, аусура дагьалагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Уи ашьҭахь ауп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҟны ҿыцны иаадыртыз афилологиатә факультет аԥсуа сектор аҟны аԥсуа литература арҵаҩыс даныҟалаз. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет далганы, Аҟәа усҟан акадрқәа маҷын, ауниверситет дшалгазҵәҟьа лекторс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ахь днарышьҭит. Актәи акурс аҿы ҳара ҳаидтәалан, аӡәы акафедра аиҳабы дааҩналан ус иҳәеит: шәара иахьарнахыс абригьы, абригьы ауаҩ лекторс дшәоуеит ҳәа. Жора Гәыблиа дааскьаны акафедра ааигәара дҩагылан, ус иҳәеит: саргьы ԥышәа дук сымаӡам, аха араҟа сара излазбо ала, аԥышәа змоу арҵаҩ рызбахьоугьы ауаа тәоуп, ус иҟаҵәҟьан, аиаша азыҳәан, 8-10 шықәса рыла ҳара ҿыц инеиз ҳаасҭа еиҳабацәаз ауаа ҭалеит, избан акәзар, афилологиатә факультет иҿыцны иаадыртит, аҵара змаз аԥсуаа ыҟаӡамызт, ақыҭа школқәа рҿы арҵаҩцәа разыҟаҵара азыҳәан ауп иразаадыртызгьы. Абас иаартны ианиҳәа, иара ииҳәаз иажәақәа нагӡахеит. Иара дҳадгылан абзиараҿгьы, ацәгьараҿгьы, ахәылԥазқәа рҿгьы, ажәеинраалақәа рыԥхьараҿгьы. 1967 шықәсазы аԥсуа литература акафедра ҳәа хазы иҟалоит. Уи напхгара азиуеит Гьаргь Гәыблиа. Анапхгара анаанижьгьы акыр шықәсқәа аԥсуа литература аҭоурых иазкны алекциақәа дрыԥхьон. Гьаргь Константин-иԥа 10 шықәсала аус ахьиуаз аԥсуа литература акафедраҿы, ҳәарада, илша цәаҳәа ҷыданы иагәылсуеит уҳәар ауеит. Уи дрыԥхьон ихадаразым аҭәарқәа, аԥсуа литература аҭоурых, аԥсуа литература ахыҵхырҭақәа, азанааҭ ҷыда аналагалаха Дырмит Гәлиа ирҿиара иазку азанааҭ ҷыда амаҭәар, иара убас ҳазну аамҭазтәи аԥсуа проза ҳәа. Абарҭ амаҭәарқәа дрыԥхьон. Уи адагьы, ҳәарада, инапы алакын акурстәи адипломтәи усумҭақәа рыҩра, напхгара азиуан астудентцәа русурақәа. Ус аниуаз, убысҟан лассы-лассы еиҿикаауан еиуеиԥшым аиԥыларақәа, ахәылԥазқәа, астолгьежьқәа, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реиԥыларақәа, егьыс ҿыц аҩра иалагоз рԥыларақәагьы, абри аусгьы даараӡа абри ҿыц зшьапы иахызгоз, алитература зшьапы иахызгоз рзыҳәан ари даараӡа ицхыраагӡа дуун. Са исгәалашәоит, ауниверситет салган санаа, аусура саналага акафедраҿы, убасҟан иаргьы, убасҟан убри ашықәсан иаԥшьигеит анкета абри аԥсуа литература аҿиара апроблемақәа ирызкны. Баргьы бҽалабырхәыр сҭахуп аниҳәа, раԥхьаӡа акәны абри ажурнал аҿы скьыԥхьымҭа раԥхьаӡа акәны иара икьыԥхьит. Гьаргь Гәыблиа акьыԥхь аҿы цәырҵит 50-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа, агазеҭқәа. Ипоезиаҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсадгьыл абзиабара, аҵас бзиақәа, аиҩызара, аидгылара уҳәа. Гьаргь Гәыблиа дрызҿлымҳан ажәлар рҳәамҭақәа. Инапы иҵиххьеит ажәабжьқәа, апоемақәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа, аԥсуа литература иазку аҭҵаарадырратә статиақәа. Шоура Гәыблиа ирацәаны аҩымҭақәа азикит Аԥсны, Аԥснытәи ашьхақәа, амшын, аха иаҳаракгьы иара раԥхьа ихы шцәыригаз абзиабара иазку ажәеинраалақәа рыҩралоуп. Усҟан иара Аҟәатәи аҵараиурҭа далганы Қарҭ аҳәынҭқарратә университет дҭалахьан. Абраҟа иара иҩуан иаҳагьы ԥҽхакы ҭбаала абзиабара иазкыз ажәеинраалақәа, раԥхьатәи иажәеинраалақәа абзиабара иазкыз иреиуоуп «Бысзыԥшыз» ҳәа, абри зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еицырдыруа ажәеинраала. Ас иҟоу ажәеинраалақәа акым, ҩбан. Уи усҟан апоезиаҿы убри аҩыза ахырхарҭа ыҟан, иааркьаҿны, амцхә ажәа мҳәаӡакәа, излахуркәшо ажәа оумаҵанакуа иҩлатәын. Убас иҟаз ажәеинраалақәа рыҩра акәын Гәыблиа дызҿыз. Ажәеинраалак аҿы ус иҳәоит иара, хәылԥазыла адәахьы бцәырымҵлан, сыхаара, нас ацәаҳәа аӷба мҩахыҵып, бцәымзар кыр уџьшьа ҳәа. Абас иҟоу ажәеинраалақәа иҩуан, аха уи аҿы даанымгылаӡеит. Иара иҩуан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иҭахаз, мамзаргьы зыԥсы ҭаны иааз аибашьрахь ицаз аԥсуаа, убырҭ ируакуп «Сыԥсымзар» ацикл имоуп «Акапитан исааҭ» ҳәа. Ашьҭахь Нестор Лакоба иазкны «Нестор» ҳәа ахьӡ ашәҟәы ҭижьит. Лассы-лассы убыс иҳәон иара, абри сырҿиара ҳәарада иацхраауеит сырҵаҩратә усурагьы, аха цәгьала аамҭа сыцәнагоит, абри иаҳҳәап, арҵаҩра мацара саҿызҭгьы исылшашаз, абри аметодикатә цхыраагӡақәагьы иаҳа исылшарын ацхыраагӡақәа раԥҵара ҳәа абас еиԥш иазгәеиҭон. Аха араҟа иазгәасҭарц сҭахуп даҽа ҭагылазаашьакгьы, ари иара ирҵаҩратә усура адагьы, дахьпоетыз адагьы аҭҵаарадырра инапы алакын. Абраҟа раԥхьаӡатәи иара икандидат диссертациагьы зызкыз абри Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи акәын, уа амонографиагьы ҭижьит, аха уи амонографиа иҭижьыз ашьҭахь символтә ҵакык аҳасабала иуԥхьаӡар ҟалоит, абри иара иусумҭа азыҳәан иара Дырмит Гәлиа ихаҭа ихьӡ зхыз аҳәынҭқарратә премиа ианашьахеит. Убри ашәҟәы ус адулан егьин, убри имонографиа иҭижьыз, нас даҽазныкгьы еиҭаҭижьит, уажәы астудентцәа рхы иадырхәоит ари ашәҟәы. Линициативала акафедраҿы арҵаҩцәа зегь дара рыхәҭақәа рыман еиқәдыршәеит аԥсуа литература аҭоурых актәи ашәҟәы, аредакциа зуны егьины. Абри актәи ашәҟәы иагәылан иара Гьаргь Гәыблиа иматериалқәа, 12-ҩык ҳаԥсуа поетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи ирызкны аматериалқәа. Уи зегьы бжьаӡит, уаҳа ҳнапаҿы иҳауртә еиԥш изыҟамлеит. Абри даара хьаас иман иара, нас абри аибашьра ашьҭахь аусура ҳанҭыҵ, абри ҽышәалаҵәҟьа абри аиҭашьақәыргылара нап алаикит. Убырҭ зегьы еиҭашьақәыргылан иахьынӡазалшоз абри астудентцәа идҳаркыша џьара акы рыҭатәуп ҳәа абри хьаас иҟаҵаны 2005 шықәса рзы абри ашәҟәы ҭижьит аԥсуа литература алекциақәа ркурс. 1978 шықәсазы Гьаргь Гәыблиа ажурнал «Алашара» редакторс дхарҵоит. Иазгәаҭатәуп иара ус дызҿызаалак еснагь ишыгәцараикуаз истудентцәа, арҿиара знапы алакыз аҿар, урҭ дрыцхраауан, имҩақәиҵон. Ажурнал «Алашара» напхгаҩыс даныҟазгьы иара убраҟагь дааӡаҩын ҳара ҳзыҳәан. Ҳәарада, уи ицхраауазар акәхарын, алекциақәа дахьрыԥхьоз, ҵарауаҩык иаҳасабала, иара нас ишыжәдыруа, икандидаттә диссертациагьы Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа иазкуп. Ҳара ҳзы ажурнал «Алашара» аредактор хадас даныҟазгьы, ус ҳаԥҵас ҳихәаԥшуан, аха дааӡаҩын. Усҟан атрадициа дуқәа ыҟан, алитературатә еиԥыларақәа, асеминарқәа, аредакциақәа рҭаара, аҿар хазы аус рыдулара, апроза иаҿу, апоезиа иаҿу, абас даара аусура ду мҩаԥысуан. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даланы Гьаргь Константин-иԥа 1957 шықәса раахыс ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп. 1999 шықәса раахыс Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп. Ҳәарада, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аилазаараҿы дыҟоуп. 80-тәи ашықәсқәа раан Гьаргь Константин-иԥа редактор хадас дыҟан ажурнал «Алашара». Ҳжурнал хада, ишыжәдыруа еиԥш, ҳәарада, нас традициала усҟан ишаԥыз еиԥш, аиҵбацәа, алитературахь зшьаҿа еихызгоз, аҩра иалагоз, еснагь алитературатә еиԥыларақәа ҳрылахәын, аха ҳҩымҭа хәыҷқәа ҳаманы, ажурналоума, агазеҭоума, иахьакәзаалакгьы аредакциақәа ҳарҭаауан. Гьаргь Гәыблиа иҩымҭақәа еиҭаганы иҭыҵхьеит аурыс, аукраин, аҟабарда уҳәа абызшәақәа рахь. Иара поетк, аԥсуа хаҵак иаҳасабала ахаан игәы каижьуамызт, ажәлар рыцәгьа-рыбзиа далагылан. Даара ихьааигон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, аҵара зирҵоз истудентцәа. Урҭ ирызкны аочеркқәа ԥиҵахьан. Иара ииааӡаз, абра инапы иҵижьыз ирацәаҩӡаны еибашьуан, ишыжәдыруа еиԥш, еибашьуан. Сара Тҟәарчал сыҟан, убырҭ ирызкны ииҩуаз астатиақәа, убысҟан аочеркқәа ииҩуаз, убырҭ убрахь ҳаргьы иаҳзынарышьҭлон, уа ҳаԥхьон, ҳәарада. Абри ашьеи алаӷырӡи иазку атема, уи еснагь даараӡа иуадаҩуп, ҳәарада, насгьы инапаҿы иҟаз иара истудентцәа ирызкны аҩра аниқәшәалак. Убри даара хьаас иман аибашьра ашьҭахь, еснагь ани итәы иҳәон, ари итәы иҳәон, нас урҭ ҳара ҳтәқәа инарымаданы Нхыҵ Кавказаа рҟынтәи иаҳҳәап, Хамзаҭ Ханкаров изкны ажәеинраала убри аниҩ раԥхьа абра даҳзаԥхьеит. Гьаргь Гәыблиа ажәеинраала ссирқәа иҩит, ҳҳәаа нырцәан инхо, Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа ирызкны. Гьаргь Гәыблиа иҩит апрозатә рҿиамҭақәа: «Аҵыхәтәантәи ахысбыжь», «Аҳақ ануцу», абас зыхьӡу ароманқәа, абарҭ ароманқәа рҿы иара уеизгьы-уеизгьы далагылан акәымзаргьы, 37-тәи ашықәсқәа раантәи ашықәс хьанҭақәа ирыцыз атрагедиа аӡбахә иҳәон. Иара ддраматургын, сыбзиабара иара уцуп ҳәа ииҩыз убраҟагьы аҩада зегь реиҳа иҳаракны ауаҩра иргылон, ақьиара, аԥсуара, аламыс, абри иара иҩымҭа арԥшӡоит, иара иҩымҭа амҽхак арҭбаауеит. Гьаргь Гәыблиа дпоет дуӡӡоуп. 2012 шықәсазы Гьаргь Гәыблиа акыр шықәса аус ахьиуаз Аԥсуа университет аанижьуеит игәабзиара ахьыуашәшәырахаз азы. Иҳәатәуп иара ишаԥиҵаз имаҷымкәа аусумҭақәа астудентцәа аҵараҿы рхы иадырхәаша. Сышықәса абри сентиабр анааиуаз даауан, 16 август рзы. Иҟоу басҳәап, Диана, уажәшьҭа уаҳа сзымаар ҟалоит иҳәон. Арахь уихәаԥшыр макьана, нас, аха шәаргьы ишәыргәамҵуа абра, иҳәеит, егьи исылымшар ҳәа сшәоит иҳәон. Абри быржә дхынҳәны дцаны, ила ҭаа иҩны дтәаны, арахь аусура дмаауа далагар, иԥсҭазаара хәыҷык иаҳагьы иаркьаҿуеит ҳәа убыс еиԥш сазхәыцуан сара. Ишәылшозар, маҭәар заҵәык иадамхаргьы, ма абри занааҭ ҷыдоума, егьиума, иаҳа ишәзыманшәалоу акы ҳәа, абас хәыҷы-хәыҷла абас, 2012 шықәсанӡа убыс ҳаауан, аха 2012 шықәса рзы уажәшьҭа алекциақәа сызрыԥхьаҵәҟьом, Диана, уажәшьҭа уаҳа иабҳәаргьы сзаауам ҳәа аниҳәа, нас хәыҷык игәы шьҭнахып ҳәа иара арахь дзымааргьы, ма уа аҩны дахьтәоу астудентцәа неины егьи ҳәа абри акурстә усумҭақәа, дипломтә усумҭа исҭалон шықәсык ҩныҵҟала. Астудентцәагьы неиуан иара иҿы, уи иара иаҳа игәы шьҭнахуан, иҭаацәа ирҳәон, иахьа астудентцәа аауеит ҳәа иҽеилаҳәаны, абри џьара дышцара иҽеилаҳәаны астол дахатәаны дырзыԥшын. Гьаргь Гәыблиа иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ԥшьҩык ахшареи хәҩык амаҭацәеи, изҳауеит рмаҭа ихылҵызгьы. Зегьы аҵарадырра аус иадҳәалоуп. Гьаргь Гәыблиа ихшареи имаҭацәеи еснагь иааигәа иҟоуп. Иԥҳа еиҵбы Ирма Гәыблиа дынхоит Германиа, дҭаацәароуп, лара занааҭла дҟазараҭҵааҩуп. Германиа Ессен ақалақь аҿы иаалыртит агалереиа, уаҟа имҩаԥылгоит ацәыргақәҵақәа. Ҳәарада, аҳәаанырцә ҳмилаҭ рхыҿра аазырԥшуа аиҿкаара ахьлылшаз Аԥсны иҟоу лҭаацәа рзы игәадуроуп. Уажә Гьаргь Гәыблиа ирҿиамҭақәеи иԥсҭазаареи иара иҟаиҵази ахԥагьы еидкыланы ҳрыхәаԥшуазар, иҟаиҵаз зегьы абзиароуп, ажәеинраалақәа иҩит, апоемақәа иҩит, адрама иҩит, Аԥсуа радиоаҿ дикторс дыҟан, Аԥсуа театр аҿы актиорс дыҟан, лекторс дыҟан, наукатә усзуҩс дыҟоуп, аҵарауаҩ ҳәа ишьҭоуп, абас ирацәаӡаны аусқәа рыҟаҵара дахьӡеит. Ари ауаҩ иԥсы, иԥсҭазаара зегьы алитературеи аҭҵаарадырра мацара ракәӡамызт изызкыз, ишаабо еиԥш, иара ижәлар рымаҵ аура иазкын иԥсҭазаара зегьы. Акаҷҷо амшын ихыршәлан, амшын ихыршәлан бӷьыцшәа иҵыс-ҵысуа, ацәқәырԥқәа рҽеикәаԥса иҭынчӡа ицәан, аҟәараш ила ианаҭҳара исуа, ус амшын агәахь ишәхьыблакын хыҷҷалан, амза ахьҭаршәыз аҽаӡеит иԥхашьа, убыхәда ҭарҳа бцәырымҵуан ԥшаҳәала, аӷба мҩахыҵ лашарбага џьашьа.